Sarapat. Allahu Akbar. Traweh, 50 tahun ya, traweh, traweh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Imum tuha, bibir tuha. As-salatu tarawih rahimakumullah. Subhanal malikil ma'bud. Meunyoe gaséh gobnyan jeuet keu traweh sampai habéh puasa, malam raya, payah tujoh gobnyan lé meuninggai. Payah muda mantap. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ka jeuet malam nyoe na amanah Teungku Syukurullah keu aneuk muda gampông Brieun Rampah. Eh, para pemuda, geutanyoe lagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda, bèk lagèe u groh, ie bèk cungong asoe payah boh. Peugah reman bak jalan, badak-badak Honda tu kan. Dia sembahyang kat likot. Oh, bèk lôn, bèk lôn, bèk lôn. Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda. Maka, meunyoe pengen Islam nyoe seulamat, jagalah para pemuda, didiklah mereka agar mereka menjadi manusia-manusia yang dirindukan Rasulullah, manusia-manusia yang disenangi oleh Allah. Ada satu hadis. Ureueng nyang paleng galak Allah aneuk muda. Ma min syai'in ahabba ilallah min syaibin ta'ibin. Tidak ada sesuatu yang paling dicintai Allah melainkan pemuda yang mau bertaubat. Pakon aneuk muda tem taubat galak Allah? Aneuk muda teungoh watèe co-co, teungoh watèe grôp-grôp, teungoh watèe meuteunang-teunang, tapi kita gunakan watèe untuk taat keu Allah, maka ada nilai plus pada Allah. Yang kedua, yang paling benci Allah. Ma min syai'in abghada ilallah min syaikhin muqimin alal ma'asi. Hana sesuatu yang paling benci Allah melainkan ureueng tuha nyang teutap droe ateueh maksiat hana tem taubat. Ka tuha mantong maksiat. Paléng beungéh keu Allah. Eh, droe nyoe. Nyan jike bigoe lagèe tiang gon. Icong bèk geuti nyoe bak rupai bèk bukon. Dibuka mata kan lagèe jiteunoe. Tahu di dalam apa? Hai, jumpa-jumpa. Hai, lah, hidup saya kasih banyak lah. Bak adat, dia bak adat tu kadang muka dia dua-dua, kan, dia kadang dia bak adat. Nanti dia meninggal ni. Walaupun dia bak hakikat awai lôn. Jai lôn masalah meninggal dalam kampung aku. Mesti awai droe teulat lôn jeuet. Atau teulat lôn awai droe leupah lam. Meunyoe meunan, hana cara peuseulamat agama meunyoe kon deungon didikan agama, maka peureulèe beuna peumakan udép lam donya hanya sementara, semuanya kita tinggalkan. Hana peutalek teupeu donya nyoe hana meurumpok, hana peudeh. Peuturôn hawa nafsu, teungku han habéh-habéh. Peureuséh lagèe tameubileung angka. Sa, dua, lhèe, peuet, lima, nam, sampoe 100, han putôh-putôh teungku, han kiamat donya. Kenapa neulét donya? Meunyoe meunan keusimpulan apa? Bandum geutanyoe akan mendapat yang namanya kematian. Imam Al-Ghazali mengatakan kepada muridnya, terdapat dalam kitab Ayyuhal Walad, yang paling dekat dengan kehidupan adalah kematian. Lagèe toe mata putéh ngon mata itam duek nan toe. Lôn tuan di ateueh lakèe idin nak woe u Banda Aceh. Apakah trok Banda Aceh? Tidak pasti. Yang pasti maté. Kerana neuwoe neuéh teungeut, na pasti taga teungeut? Tidak. Yang pasti maté. La ilaha illallah. Kata keu cit, la ilaha illallah. Jadi hana geubeudôh lé deungon Allah, kamu tak akan minta. Nyan teubidak jak awak teuma ngon lôn ayah, lôn kujak u laboh bak ayah. La ilaha ilaha illallah. Pakon? Jak beuhati-hati, hati-hati dan hati-hati. Cukôp droe ngon maté. Hana meusti maté beusakét, hana meusti. Cukôp jai ureueng maté hana sakét. Ureueng sakét-sakét, cukôp trép maté. Itanyong bak tuha, teuka sakét, teuka telepon aneuk, neuk kawoe aneuk. Mak ka sakét, neuk kawoe aneuk. Nyang di Jakarta, woe jai Medan, bukan 3 minggu, sampoe itanyong bak adék. Dek, na nyang meuninggai mak, mana? Kan 3 minggu ke, kampung, na meuninggai lom. Na kamoe trang ni, mak, sehat, mak? Sehat. Dong, mak, nak ureueng gampông, neuk kawoe adék mak, sehat. Lé meuninggai kan? Nyang keujeuet hana meuninggai, nyang meuninggai. Meunyoe meunan, lôn neupeugah bak droeneuh. Donya mandum keubah pangkat, jabatan, keukayaan, fasilitas lampôh sawét, jabatan bintang bak bahô, alèh nyan kamoe teungku. Teungku na keubah, teungku akhirat. Balèe beuet puwoe akhirat, umu beuet puwoe akhirat. Pangkat, jabatan, keukayaan lampôh ini itu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na item peungon tanyoe, Abu. Lampôh sawét tidak mau menemani kita. Tokoh-tokoh han item peungon tanyoe, pangkat jabatan han item peungon tanyoe. Maka uroe nyoe bèk peungon lé pangkat, bèk peungon lé harta. Han meurumpok ék beuet hana that, hana tho duek bak keudè. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Keudè tinggai. Han meurumpok ék beuet alasan leulah, ilôn beungoh jak kantô, seupôt lôn kantô, malam capek nyan bobo. Inna lillah, tinggai. Han meurumpok ék beuet alasan hék jak u laôt, inna lillah, laôt tinggai. Maka, nyang peurtama tapuwoe akhirat sadaqatun jariyah. Apa itu sedekah jariah? Harta yang kita wakafkan pada agama. Nyoe lôn mohon bantu. Na péng siuroe 100, ubah 10. Sibuleuen na péng 300. Bloe seumén, meupeuet boh sak. Beutôi, pat na meuseujid teungoh meubangun, wakaf. Tanyoe pih kriet nyoe, nyoe. Bèk leubeh ureueng agam, kok brat kriet. Hana peudeh mak lakoe lé kriet nyoe. Beudôh peungumuman tanyoe gampông setiap tahun peugöt keulompok tujoh droe, tujoh droe untuk keulompok kurban. Hai peugöt tiep-tiep droe, boleh 1 thôn lé, 2 thôn lé, tiep-tiep droe hai peugöt. Tapi nyoe keurukok na, pèng keurukok, nyoe kuat tu, jaya tiep rukok na, na. Oh. Saboh bungkôh rukok, 20, nyoe 25, Alphard baru 30, 20 ribèe leupah. Sikali sithôn. 360 uroe kali 20 ribèe, 7.200.000 sithôn keurukok. Keurukok. Cit nyan bak até droe, na pernah sithôn sijuta kali yatim. Na pernah sithôn 500 ribèe. Na pernah sithôn 2 juta saboh, tiep-tiep thôn keurukok. Jawabannya tidak. Pakon? Kriet. Lam kitab kriet dua boh ibarat kalimat bakhil, kalimat syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabri keu gob, keu droe jih. Contoh. Beudôh tanyoe sabe-sabe agam jak meulaboh nyang jép dia. Peugöt bini. Lheueh jép dia watèe bayeue ka maséng-maséng bayeue sidroe. Bakhil. Nyang keudua syuh. Ata tanyoe han tabri keu gob, keu droe pih han. Preh-preh gob bayeue. Keunangan beudôh nyan. Asai ka bayeue ie ka preh-preh jép pruet. Preh-preh ka bayeue ie ka preh-preh mantong preh. Ka preh-preh bayeue nyan. Bayeue nyan. Nyan dan bayeue nyan, bayeue nyan, bayeue nyan, bayeue nyan. Ya Allah ya Rabbi. Nyoe uroe Jumat. Kon na céléng, na céléng, na céléng lewat. 50 lewat. Yang kedua, tapuwoe akhirat ilmu bermanfaat. Tah ilmu manfaat nyoe keu nyoe ilmu nyang na lam agama, nyang mana ngon ilmu nyan meutamah ie keu Allah, ngon ilmu nyan meutamah taat keu Allah. Itulah majlis taklim. Lôn peugah bacut rayeuk that pahala jak beuet. Hudhur majlis alim afdalu min salatin alfin rakaah. Hadir majlis ilmu leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Walau teungeut, walau hana ba kitab, walau hana teumeuleh, hana teumanyong, teungeut teuh, meurumpok pahala leubeh bak seumayang sunat 1000 rakaat. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Nyang keulhèe, lagèe kunjong 1000 droe jeunazah. Siribèe droe ureueng sakét han ék takunjông. Karena paléng hana sidroe-droe tamat nikah 20 ribèe. Siribèe droe 20 juta. Jak beuet hana payah ba péng 20 juta. Padum cit aja bang nukon. Nyang kon 2.000, 1.000, 1.000, 2.000. Alhamdulillah, jumlah seudeukah malam nyoe 1.160.000. Berarti lam thôn nyoe lôn dakwah dari buleuen 7 sampai malam nyoe, baru malam nyoe nyang le seudeukah bak jamaah. Kampung laén 500, 400, Buklam dan 700, malam nyoe 1.160.000. Alhamdulillah. Di Aceh Raya, Aceh Besar, na gampông, na gampông, Gampông Reuloe. Na gampông Reuloe. Watèe di-edar célék, watèe tuléh inoe 6 juta sekian, sampai payah tanyong nyoe 600 peue 6 juta. 6 juta. Lepas di gampông Reuloe, ulôn bak tanyong gampông bak ulôn. Oh, ya, gampông Reuloe, gampông Reuloe. Bukan, mayang, itu gampông Reuloe. Yang terakhir, tapuwoe akhirat doa anak yang, hai, nak saleh aneuk kita. Hana apa? Na saleh aneuk muda. Ya Allah. Tega-tega jadi begitu. Dari merdu tidak perlu bangai. Ya Allah. Na pengen aneuk nyang saleh. Meunyoe pengen aneuk nyang saleh, bèk cuma bermodal doa. Ya Allah, neubi aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang soleh, soleha. Doa bukan lain, masalah. Ini saleh nyan cecah. Peugöt boh lu, boh manok, meuteuga teupông zaka. Nyan zaka pun pasal cetak boh lu. Tamong lam pon, masak keu boh lu. Bahan-bahan boh lu. Dia pasal cetak boh, dia masak boh lu, boh. Hoi, pakon salah cetak. Meunan di aneuk meudoa meusaleh, pakon salah cetak, cetak salah. Meunyoe pengen saleh, nyak jok dayah, nyak jok dayah Serambi, nyak jok dayah Lamno, nyak jok lam Pat Haji, nyak jok lam Idi. Nyan teumpat meusaleh aneuk. Bèk lagèe ureueng nyang meusabe, na ureueng jak beuet hana masa depan. Lé nyoe, nyang jak kuliah pat masa depan kan. Bèk, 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 bèk kampung nyang sibuk. Bubulala ungkot beucut-cut sikula beuna akhirat tatuntut. Bèk na lé ulèe bahwa ureueng jak beuet nyoe deuek, ureueng jak beuet hana masa depan, kon. Nyan lôn peugah bacut motivasi pribadi lôn, lôn. Nyan cuma lôn gaya. Lôn, nama lôn Teungku Syukrullah Ibrahim. Ya, lôn. Lôn, lôn jak beuet tamatan S2. Ka teulat lôn jak beuet, ka lheueh S2. SD nanti. Trok lôn dayah lôn beuet Darul Istiqamah Bireuen pimpinan Abu Qasim TB, Allahummaghfir lahu. Lôn, lôn jak beuet rayeuk that tantangan, rayeuk that rintangan. Karena blah keluarga lôn hana teungku. Ikheun lé cara lôn syukur. Bèk lé jak beuet, diusahakan beutamat SMA, ijazah SMA. Peue laén singoh lheueh syukur jak beuet meukawen lapan ijazah. Cok ijazah, iba bak SD, sapa. Ai, keujih keu tukang guru. Nampak kerja mudah lah, ada lowongan kerja ka untuk SMA. Hana lôn patéh meulôn jak beuet. Pih, pih, pih. Sampai-sampai lôn watèe nyang lah lé rak-rak hai bak beuet lé. Pijut badan ya Allah ya Karim. Naik ék meupreh meugilat dan meupreh. Ada di malam nyoe, alhamdulillah, 78 kilo. Mam, 15 teungku hana masa depan, hampir timbul, sini timbul. Ka ada boh. Teuh lôn bayang, ya Allah, 3 thon ka cukôp phét udép lôn, ya Allah, malam lam bijéh. Ai ka toe dia lam bijéh. Dudoe pinah ka pajoh bu, ya Allah, ngon kon maté soe rukun, kon maté soe rukun, tarini, tarini, kon maté. Arak-arak klo di dayah. Cuma bu tarini pok mi, pok mi tarini mi geulah, mi geulah tarini pok mi. Kacai meusaboh tuboh. Kurang ya, masya Allah. Malam deh. Tak bedak, mana tak ketok, ya, kru, kerupeng kurang. Pajoh bu pernah teuma bu, bu nyoe apu rayeuk, apu beudôh ukon. Oh. Tapi pajan nyang mantong lôn ék dah buet sampai malam nyoe. Arab tiep malam pajoh si manok, si iték, si manok, si iték, si manok, si iték. Tanyoe malam nyoe inah hana kumat si manok. Keu dia di kumat keu. Bahkan kolesterol. Peuet buleuen mulod, peuet buleuen pajoh mangat. Kadang-kadang tiga kaméng di malam. Tiga motor pun, tiga kaméng di malam. Pejabat hai betul di malam. Pasal payah bayar. Kamu tunggu nak bayar, bayar, bayar. Nyang keujeuet na bahasa hidayah, anak pesantren kalau lagi menuntut kami memang hina, tapi kami mulia saat dituntut. Keujeuet jak jok aneuk dayah. Ilôn hana pernah lôn bayangkan ma, ék lôn jak bansaboh Aceh lôn wét-wét uroe nyoe. Ék lôn ék moto lagèe gob ék moto, gob hék jak kuliah lagèe ék, ék moto tadi. Pejabat na moto plat merah, jagoe pikée droe. Hai, plat ijam, plat ijam, wai. Innova, wai, plat. Ilôn beubangga walaupun moto warna muda, bukan plat warna hitam. Beda dah plat warna merah, wah lah. Nak kejadian juga dong, beda berapa? Nampak teman. Moto pertama tu lah dia dari tu lah, awak aku kubur ni lah. Awak tahu pula ada kalau betul dalam pertama betul betul imam ni. Nah, kan dah peugah dah sebut, bèk peugah awak jak peugah dah depan, bèk masa. Jak sikula bèk peungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut gob. Meunyoe jak sikula tok-tok hana jak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, ka jeuet peungeut-peungeut gob. Jak beuet tok-tok hana jak sikula bacut, tanyoe han tapeungeut gob, ka jeuet jeuet-jeuet peungeut bak gob. Neukeulak ureueng peungeut gob keu ureueng panyang pangkat tu. S1, S2, S3 saja, tapi beuet hana teupèk. Nyang S1 sukut. S2 sawit. S3 sampo. Sukut, sawit, sampo, habéh geucok péng gob. Dari peugöt buet, habéh péng bak buet. Di peugöt jalan, tapeucék aspal ka hana maju, geucrôk. Tapeuduek keu panitia meuseujid, ya Allah ya Karim. Marmar sineuk sijuta dua, peuék bak beueng sijuta lhèe. Lhèe reutôh teuk ho, oh. Ha. Maka jak jok aneuk dayah. Nyoe abah that, lôn jameun meunoe kheun. Ureueng jak beuet além jeuet keu peugawée Allah. Ureueng jak sikula berhasil jeuet keu peugawée negeri. Pat beda, pat keuh saboh sagai beda. Peugawée negeri watée buleuen meudum gaji. Peugawée Allah hana meudum, tapi dum jadi na beda. Peugawée negeri watée buleuen meudum gaji. Peugawée Allah hana meudum, tapi dum. Ilôn deungon lôn hana muphom. Nyang keu lawét nyoe muphom. Watée buleuen Maulud bunoe, peuet buleuen Maulud, nyang muphom baju peuet buleuen. Inoe sidroe peugawée gaji sibuleuen kadang-kadang 5 juta. Mai kamoe teupeu. Hai kadang-kadang. Ya, aku. Amanah rumah, ya, jok agam, jok teungku agam, ya, inong, jok teungku inong. Hanjeuet teungku inong, jeuet teungku. Nah, hawa, buka peulintian teungku. Kadang-kadang ini ka hawa. Adoe keuneuk sampoe teungku mak, bukan lôn hai lôn teungku mak. Jeuet keu aku. Elok nampak bulan. Bah meureumpok meuntie peue kaya ni. Bangga lé mak peue seunang meuntie lôn ureueng kaya. Bai woe meunoe dua puluh ribu bidai lé buka. Iwoe buleuen phon meufortun. Buleuen keudua ngon Pajero. Buleuen keulhèe ngon CLV. Buleuen keulimong ngon Velfire. Buleuen keunam Kapolres trok rumoh. Jadi nyoe beurah meulinteng nyoe. Ada nyoe beurah muka-muka leumpung. Muka-muka meulinteng leumpung, khatib nyang dari muka traweh, hana teupeue lom. Idol jak traweh, meulinteng jak traweh. Nyang laén. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tenang, Tuhan. Ulèe-ulèe idông kumang. Ulèe idông kumang. Pulang kadang-kadang lam rumoh tangga, ya Allah. Ilôn lakoe hana lé, tinggai ngon dara nyoe. Keumayang meugreb meulinteng dari ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi masuak, ya Allah. Kok ada rumah tangga lôn, ya Allah. Almarhum ayah awak nyoe hana pakai betul. Betul, ya. Wah, black. Geukheun di lantai, adak mantong muda droe, bukan teuingat beutôi, belum beutôi. Dia seumayang meulinteng baca doa. Ya Allah, peulagak tu meulinteng. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha wa na'udzu bika minal ma'siyati wa asbabiha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna